Ming da·o dress de ganman. Ye, riba. Indakeming da·o Bihu-na sokbaaha, ia nibo, aia. Kal·enga. Aro ia saksako nibo, ia saksako nibo. Ayo. Ye, ribangjok, aia. Gaso. Indakeming chinga da·o re·engengjok. Na·songna biaprangko mesokatgen. So, nidongangbo, ripengrang. Skip ka·gija nidongbo, unosa name dake nikna gita man·gen. Ga·sua. Aro anga mesokatgen, a·machibakko mo niangbo. Da·o anga chi sambaona sokbaaha, nibo. Ia. Ga·sua. Rona namen an·senga biap. Ia nibo. Ga·sua mo, ripengrang. Ringko na·a ino chona gita man·gen, man·ade. Indiba ino ticket ka·na nanga mo. Ticket ka·na nanga. Bang·a ong·ja na·a ring chona gita ong·ode 50-ni ticket ka·na nanggen. 50. Ring chona ong·ode. Mo. Mo. Indakeming da·o chinga boat-o gadona am·engjok ia boat-o. Da nibo. Da·o dress gankunang. Indakeming dress gane ogolimang da·o chinga gadonok. So, nidongangbo. Ming da·o dress de ganmanaha da·o gadoangengjok. Indakeming da·o chalaia start ka·engaha. Ian mo chalaigipade dike dike pedal gurina nanga cycle gita dike. O, ia paksaniming ua paksaniming apsan ia. Ga·sua, ka·sin ka·sinsa re·enga mo. Ia saksa. Aro chalaigipa i·cha donga, ia nibo, ian ong·a driver mo. Nibo ga·sua, boat-o rona an·senga mo. An·senga rona. Indakeming da·ode tong·kataha chinga nibo. Ga·imang tong·katjok. Indigipa. Okenok da·o dress-rangko. Ia mo. Sopani. Indakeming sopani na bang·a ga·manjawa. Round gningsan ga·mangen. Round gning gurijokon ong·aijok mo. Indakeming da·o chinga re·engengjok. Ia. Indakeming da·o chinga re·bajok, da·o gari ga·najok, ia gario. Indakeming re·enggenok mo. Indakeming da·o gario ga·e re·engengjok. Indakeming da·o chinga Raj Bhavan-sa re·enga. To sokjoko niaibojok. Biba lengjok to. Indakeming da·ode sokbajok chinga Raj Bhavan-ona. Nibo. Ian Raj Bhavan. Nibo, maikom ga·sua. Eo. Ia Raj Bhavan ba ga·sua mo. Indakeming da·o chinga room-chi re·bangjok, ianon video-kode dontongainok, da·alni vlog video-kode, indakeming namnika ong·ode like ka·bo, subscribe ka·bo, comment ka·bo, share ka·bo, indakeming next video niktaigenok. Bye bye.